Hurian itu hatta namar pungudo hita di hari pesta Natalon marlas ni roha makamalatehon balgania sini rohani debata namar suruh anakna ima hatai gabe daging marhiti hatu dubu ni Yesus di Bethlehem di bagasalas ni roha si songoni hu pasahatame ma tuhamu selamat hari Natal ma dihamu saluhutna atong bongoti hamuma akka bahalna marhite-hite hamuliateon akka alamanna marhite-hite puji-pujian di bagasan uduk dohot serep ni roha tapahibul marohat tamar saur dohot Yesus nauk tubui marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di purbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Dugi gabe daging mahatay, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi hidahami mahasangapon na, songon hasangapon niya na sasada na siyan amay, gog asini roha dohot hatutuon. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali amanami, aman itu Tuhan Yesus Kristus hatai nagabe daging. Tuhan nami na tubo di huta Bethlehem. Say pinuji magwar muna badiay. Ana naung ditikir ho hami bangsom. Ditugu-tugu hodo hami siyan hahulomon tuhati urun. Jala di padumu hodo hami naholang hiyan siyan ho. Gabe saur musedo hoto, gog halalas di rohado hami alanii. Say jalo mahamulo teo ni rohanami, naong tinopo mu marhite-hite anak mi. Amen.
namu mapati ni debata iman na tersurat di sada Yohanes 24 ayat 7. Hamu akka haholongan masih haholongan mahita. Ay siya debatado haholongan ni jala ganup na marholong ni roha iman ang tubuh siya debata jala ditadado debata ido sahakna. Atong rak mangidugo mahita siyan Tuhan debata lahon mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobartu pati ni. Amen. Tapa adu pom mangulut tatu balgani horong itu hat tatu hita. Marhiti hatu tubuna tu pertibion. Tatak kasih ma akka pabahenatta. Nasosaurdot tu pakokop nai. Alani i. Tama uduk hita manopoti dosata. Diadopan ni debata. Martang yang mahita. Ale Tuhan para siroha na sumurung. Nungga gabe daging ho, jala saur tu hami jol mana di hasiangan on. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Satung posrohan nami. Di padongan yom muri hami di namang adopi ngoluon. Alay si pater peganggu hami di padonganim. Uju masa hasusaan, manang parukilon di ngolu nami. Di pasar hodo dirim tu hami nago hahurangan dohok dosaon. Jala ditubus ho hami. Asa taruli haluaon dohok ngolu nai baru hami. Alay di parsauran nami ganupari. Si patahu pajongjong hami dopi perbulatan.
Babahir horun padonganon mangihutun status sosial doho gender. Dang dope hufaholongi hami dongan nami. Jolma songon pabenami tuhami. Sai sungguli maroha nami. Asa muba roha dohot pangalahon nami. Asa terparangehon hami pakokop mi di ngulu nami. Jala patar nasa itoptong madongaton ho hami manang aha pina masa di ngulu nami. Tangihon mahami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni bata taringot tu hasesaan di dosa. Ay songonod do holong ni roha ni bata tu pertibion. Pola do anak na nasa sere di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na sariling na di ibana. Hasangapon ma di bata na di gijang. Amen. Epistel di Pesta Natal Sedarion, iman natar surat di Yesaya, sia ayat sada saat Trodionom, tajahama margati sorin. Bangsa na mardalani di bagasan hauhulumon, marnida sada panodang bolon, bisar do sada panodang di akan nameng ngani tanong linggoman ni hamatean. Ainung nga di ponggol honho auga na apetu ibana, dohot batahi ni abarana, dohot lising-lising ni namangadu ibana, songon uju di ari midian. Ainung nga tubuh dihita sada poso-poso, dilehon tu hita sada anak, papetu abarana rusuut harajaon, jala bahenon naguarna si partahi halongangan, si ulu barang di debata, ama sarileng nileleng na, raja ni hadameon. Ima sahakna
Martua doakan atu mangihon hatani di bata, jalan au peopsa. Amin. Taha tidak kumaha taha porsiao tai, songon na hina tidak kundirung atas saha porsiao di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumok palangit dohot tano. Au porsia di Yesus, anak di debata Jahoba na sasadai, iman at inubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siaton di porbadia, adorang suhabubuhan. Ido tuhatta, natumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, nama si terpajal do ibara di hau pinor silang, na tua tuguna torong di tanom, namula manggulu di are petuluhon, nama naik tu surgo, lau hudu tu siamun di bata Jahoba, ama naik perguguna suatu dosani, di sima ibana pe mamula sugo tu tanaon, manguhumi halat na manggulu dohon namate. Au porsea tabigi matikting na masa di tonga-tonga di huriat ka. Titing di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 25 Desember 2022. Parjulu, goar dohot topik Minggu. Goar ni Minggu sadarion ima pesta peringotan hari hatutubuni Tuhan Yesus. Topik Minggu, gabe daging mahatai. Paduahon, titing parbagason. Titing parjulo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma, Bobby Junior Marbun, anak ni amata, Marbun nahinan, tubuh ni nata, J Boru Silaban nahinan, ruas ni HKBP Resort Martoba Distrik Bilima, Sumatera Timur, Dohot Oroana, Yesi Teresia Boru Tapubulun, Boru ni amata, Tapubulun, tubuh ni nata, P Boru Libong, ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Sektor Warung Sawo. Pamasumasuon hari Kamis, tanggal 20 Desember 2022 di Gereja HKBP Resort Martoba Distrik 5, Sumatera Timur. Patuluhon dakdanak nasorang. Hari Jumat, 16 Desember 2022 di basa-basahot Tuhat tado sadadak danak bawa di keluarga Tesal Winata, inatai
Maria Odora Boru Panjaitan, sektor perserahan. Hari Selasa, 6 Desember 2022, di Basa-Basa Tuata Sadada Dana Bawa, di keluarga Marwan Pasu Chandra Siregar, inatai Dewi Yanti Hutahayan, sektor Kalibata. Hari Kamis, 1 Desember 2022, di Basa-Basa Tuata Sadada Dana Boru, di keluarga Anwar Pantun Nababan, inatai Ernawati Boru Siahan, sektor Jati Bening. Hipasdo dak danaki suang songoni nang natorasna. Paupaton ruas nataba. Mulai sadarion Minggu 25 Desember 2022, nunga di jalo gabedu ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo, keluarga Andreas inatai Indah Sari Boru Lumanggaul, dohot sadadak danak, daftar ulang, alamat Kampung Kramat, sektor Condet. Palimahon ruas Napida. Mulai sadarion Minggu 25 Desember 2022, nunga pindah keluarga, Parjolo, Parisman Sihaloho, inatai Leni Boru Pandiangan, dohot 2 dak danak, pindah tu gereja HKBP Resort Kramat Jati, Distrik Walu, DKI Jakarta. Paduahon Nyonya Florence Boru Hutajulu, dohot sada dak danak, pindah tu gereja HKBP Resort Dumai, Distrik Tolupulu, Riau Pesisir. Patuluhon Herbin Saroha Silaban, inatai Esther Del M Boru Pakpahan, dohot tolu dak danak, pindah tu gereja HKBP Resort Taman Mini, Distrik Walu, DKI Jakarta. Paupaton Mangatur Retno Sitorus, inatai et Adventina de Lima Boru Hutapea, dohot 2 dak danak, pindah huria tu gereja HKBP Lipo Karawaci, Resort Serpong, Distrik 20 Sada, Banten. Paunopon, pilihan Tujolo di Langgatan. Sadarion Minggu 25 Desember 2022, Pesta Parjolo Parningotan Ari Hatutu Beni Tuhan Yesus. Jadwal ibadah Minggu Songon Nasomal, jam 6, jam 8.30, jam 11, jam 15, jam 10 wib. Di sude ibadah, papungu pilihan Tujolo di Langgata Dohita, tuha perluan diakoni sosial HKBP. Dung sipul permingguon, diuduti tu ulaon nabadia. Papituhon, padidion nabadia, lepasidi, bingkisan Natal manang si Palas Roha. Hari Senin, 26 Desember 2022, Pesta Natal Paduahon. Ibadah masuk pukul siawib, patupaon ni huriata do padidion nabadia, tuanakon ni ruas ni HKBP Sutoyo, dohot sahalak nama katidakon haporsiaon. Dung sipul ibadah, patupaon ni huriata do, pasahaton si Palas Roha tu nababalu ama, ina dohot nasopot somarama, somarina ruas ni HKBP Sutoyo, disosoi ma tu nababalu ama, ina dohot nasopot somarama somarina, asaro madohoti ibadahi. Pawaluhon, Natal Paduan Suara Immanuel HKBP Sutoyo. Hari Selasa, 27 Desember 2022, Paduan Suara Immanuel HKBP Sutoyo, naing patupaon Natal Maringanan Dwi di Waladatika, Cibubur, mulai jam 15 saat tunasidung. Natal Paduan Suara Immanuel na niuluhon ni Pendeta E. Ambarita MDiv. Pasiahon, Parpunguan ujung tahun HKBP Sutoyo. Hari Sabtu, 31 Desember 2022, gereja masuk ibadah telu hali. Parjolo masuk jam 14.30 bahasa Indonesia. Paduahon masuk jam 16.30 bahasa Indonesia live streaming. Patuluhon masuk jam 10 siawib bahasa Batak live streaming. Di sude ibadah papungule Tujolo di Langgata Dohita haperluan
tudana pensiun HKBP Lasma Rohata Pashaton Peliani. Pasapuluhon, acara ibadah akhir tahun jam 00 WIB. Acara ibadah ujung tahun jam 00 WIB sipakeo di Bagasta disediaun huria, boima dibuat di pintu masuk gereja, dung sipul parmingguonon. Pasapuluh sadahon, parmingguon tahun baru di HKBP Sutoyo. Di Minggu 1 Januari 2022, gereja masuk ibadah 3 kali. Parjolo masuk jam 8 WIB bahasa Batak. Paduahon masuk jam 10 WIB bahasa Batak live streaming. Patuluhon masuk jam 10:07 WIB bahasa Indonesia live streaming. Pasapuluduahon, paduan suara anak Kids for Christ KFC HKBP Sutoyo. Hari Minggu 10 Desember 2022 telah dilaksanakan festival kor bertempat di Mall Imperium Pluit. Paduan suara anak Kids for Christ KFC HKBP Sutoyo ikut serta dalam festival tersebut dan berhasil meraih gelar juara pertama. Parhalado dan jemaat HKBP Sutoyo mengucapkan selamat kepada paduan suara anak Kids for Christ HKBP Sutoyo atas prestasi tersebut untuk kemuliaan nama Tuhan. Pasapuluh toluhon, berita habot ni roha. Nunga jumolo marujungolu, Gideon manurung, Opu Epander Doli. Rabu 21 Desember 2022, tutup umur 70 tahun. Hinabaluhon ni inatai, Lupia Boru Ambarita, Dohot Ianakona Sian Sektor Penas. Tuhatama mangapuli sude keluarga na ditinggalhon. Pasapuluh paton, jadwal pelayanan ibadah Minggu Dohot Natal di HKBP Sutoyo seperti terlampir. Pasapuluh limahon sumbangan. Di jalodo sumbangan sian panitia Natal HKBP Sutoyo. Bunga altar tu Minggu 25 Desember 2022. Hamauliateon siala dengan marnatal. Siala dengan mardalan Natal bersama HKBP Sutoyo. Lahu pasikopo titingon. Boima tajaha di titing cetak. Songonima sahat dititing di Minggu sadarion. Mared de mahita, uhud papungu pelian sada A, dohot sada B.
Dameni debatana sumurung sian saduhutna roha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Natal di hita saluhuna. Di pesta Natal na parjulun na yang dipakuling itu hatta do hita. Marhiti hatana imana tersurat di Evangelium misi Yohanes biddu sada mamukasian ayat sada rodi ayat 14 songonomma tersurat di si dimulai nungado katai jala saur tu debatado hatai jala debatado hatai ima nasaur tu debata di mulanai saluhu na marhiti siyan hataido ubay na majadi. Jala na nga dong nang gosada siyan nong jadi inaso marhiti siyan ni. Di bagasan hataido hanguluan. Laos hanguluan ido panodang ni hajol maon. Namar sinodang do panodangi di bagasan na hulum alay dang di jakkon na hulumi. Dosada halak sinuru ni debata. Si Yohanes do guarna. Si tidangi do ibana ubay naro asa di hati dakon panodangi anggiat gabe porsea saluhukna marhite sian ibana. Dang apa ibana panodangi nama katidakon panodangi do tahe. Alai nunga madokro ujui tu portibion panodang nasitongi nama nodangi nasa jolma. Di portibio kiad do ibana jala marhiti sian ibana do majadi portibion hapedang ditadda portibion ibana narodo ibana manopot na di ibana hian gabe dang dijakkon akka na di banai ibana ale manang napiga na majakkon ibana tusido di lehon huaso asa gabe anak ni debatana sida akka na porsea di goarna ima akka na sotubu sian mudar manang sian sakap ni daging
manang sian sakap ni bawa tung sian debatado. Gabi daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi hidahami maha sangaponna ima hasangapon ni anak sasada nasian amai guk asini roha dohot hasit tongan ima sahana. Nagabi topik minggutta di pesta Natal na parjuluan ima gabi daging ma hatai firman yang telah menjadi manusia. Nah di surat to si Yohanes do evangelium non mengadupi hati hai imana ni guaranna akka kelompok doketisme manang dohot sada kelompok nai nani guaranna ka parpade bisuk atau para filsuf. Nah mengajarkan dung sar barita naung ro Jesus tu portibion debata nagabe jolma. Alani tubuh ma statement nasi damadok. Tubuh manusia pada dasarnya adalah jahat. Maka tidak mungkin Tuhan berada di dalam tubuh yang jahat. Aladidok debata gabe jolma. Naro tu portibion na tubuh sian si Maria. Mengedupi poda nasongonomma ubaina di suraton si Yohanes evangeliumon. Meluruskan pemahaman, meluruskan iman orang-orang percaya dan sekaligus menyuarakan akan kebenaran dari bahwa Yesus itu adalah benar-benar Tuhan dan juru selamat manusia. Itu benda dimulai mana nakingan. Omma pamuhaini surat Yohanes dimulai ni ngadok katai jala saur tu debatado hatai jala debatado hatai ninna. Didok di hata aslina logos firman sabda. Molo di dunia filsuf itu disebut dengan pikiran, ucapan nina. Sianido nasida manggobar honi rupane. Alai molo di Bibil tahun manang nanidok ni si Yohanes logos imahata ni debata firman Tuhan. Kita tahu juga ketika kita membaca kitab Kejadian, Tuhan menciptakan segala sesuatu dengan firman-Nya. Marhite logos nai, marhite sabda nai, marhite hatanado gabi majadima saluhuna. Alani di hamua kadongan marhite pesta Natal di pesta naparjulun. Molo di suarahon evangelium misi Yohaneson namadok debata nagabe jolma. Lapatan nah ada tujuan. Buasa ikut gabe jolma debata. Buasa ikut roi bana tu tonga-tonga ni portibion. Buasa ikut kilalaon nah hinilala ni jolma. Los ima pesan Natal di hita. Di pesta parjulun. Nah parjulu ima debata gabe jolma untuk membawa pengampunan kepada manusia. Dan segaligus mau mengangkat harkat ni hajol maun asa gabe marar gamuse. Alani aha edang marar ga habbe jolma dung madabu tu dosa mulai dari Adam yang pertama. Nunga di bagasan huaso dohok gonggoman ni dosa jolmai. Alani haroro ni Yesus debatana gabe jolma firman yang telah menjadi manusia itu adalah bohado jolma asa gabe mararga jolma natinopana doho jolma nahina holongan non imahita. Di samping ni asa gabe dipai baru muse asa dipai baru muse hita dipai baru digobar kondisi lapatanna
asa gabe ibaru secara hakiki. Molo di Bibel tahun, molo di hata aslina, hata ibaru adong dua. Perjulu diguari dengan neos. Neos itu ido na dipakai new year. Berarti tahun baru yang bisa diukur, yang bisa dipatok, ada tahun, ada bulan, ada minggu, ada hari. Jebuido hari baru, bulan baru, tahun baru. Adalah sebuido baju baru termasuk gue ate. Hata neos do tu si dipakai rupanya. Alai molo didok peneos baju baru dang namar lapatan ina baju na perjul sehari daung. Ngadok ya bajumu ngagudang gariada. Alai Roma baju na ibaru di pesta Natalon menyambut tahun baru. Baju narara muse baju ne las rohana memakai rupanya. Ale hata nasing didok kainos. Kainos itu apa? Sama artinya baru. Namun baru secara hakiki. Tikos ibaru. Dangadok kiad dope. Lapatanna bentuk hidup lama dope mana. Maka pada hari ini dia sudah jadi kainos. Secara hakiki dia baru. Dakyado pe mana di pai baru, aligabe di pai baru me mana marhite sian hatana, marhite sian haroroni Kristus Yesus tu tonga-tongani portibion. Ido na nido na gabe daging mahati firman yang telah menjadi manusia. Itu yang pertama. Nah kedua hon naneng dohoroni hatani itu hatta di pesta Natalot tu hita. Natal adalah wujud dari kepedulian Tuhan kepada umatnya. Tuhan peduli dengan kita. Mulut aja hadiuduk ni Evangelium Yohanes bidutule saplonom ay songonod do holong ni rohani di bata di portibion pola do anak na nasasade di lehon asa unang mago ganun na porsia di banak karena demikian besar kasih Allah lapatannya balga di holong ni rohani di bata dia peduli dengan keberadaan kita. Karena manusia sejak awal sudah dikuasai oleh dosa nungga dibagasak kahulumon. Tuhan tidak mau membiarkan kita di dalam posisi seperti itu. Maka dia peduli, dia hadir. Gabe jolma ibana. Merasakan apa yang kita rasakan. Tuhan peduli dengan keberadaan kita. Tuhan peduli dengan penderitaan kita. Tuhan peduli dengan kegalauan hati kita. Tuhan peduli dengan segala persoalan kehidupan kita. Itulah kehadiran Yesus. Tu tonga-tonga ni portibion. Nata pestahon marhiti pesta Natal. Alani Natal adalah sebuah kepedulian. Natal adalah sebuah kepedulian. Alani aha. Ay di jamat tau penwaing. Ngebuilam tipis rasa kepedulian. Ngebuilam tipis sikap tidak mau tahu. Tidak mau tahu dengan persoalan moral. Tidak mau tahu dengan persoalan kebenaran. Tidak mau tahu dengan persoalan keadilan. Ujungna buido gabe tuhalum lamun nguluni hajal mau. Untuk itu jika Tuhan peduli dengan diriku, jika Tuhan peduli dengan kita, sewajarnya kita juga menjadi orang yang peduli. Baik bagi sesama, baik bagi lingkungan kita, ekosistem. Tidak nunuai ngamura-mura bajir, di mana-mana bajir tadi. Dan ulak ni lutut be bajiri, ngalonong jolma. Jabuni jolma pengalonong. Ketika manusia tidak peduli dengan ekosistem, itu menyangkut kepedulian. Tak peduli jolmai. Alam mau hancur terserah. Alam mau rusak terserah. Yang penting saya selamat. Sampah-sampah sesuka hati menebarnya. Kirana menebar bunga hita rupani disampai. Mungkin datangga dora bunga sampai benalom-lomot ta menebar rupani.
Heragena menyambut akasilas ni roha hita di sini. Tapi dampaknya apa? Terjadinya masalah bagi kita umat manusia. Dan bisa saja juga terjadi ketidakpedulian, tidak peduli dengan agama, tidak peduli dengan Tuhan. Saya ada persoalan nih hita hajol maut don di tongani zaman. Maka satu hal pesan Natal untuk kita pada saat ini adalah Natal sebuah kepedulian. Tuhan masih peduli dengan hidup kita. Tuhan masih peduli dengan diriku. Tuhan masih peduli dengan bangsaku. Tuhan masih peduli dengan umat manusia di tengah dunia ini. Alani waduh hita mulutado nakingan. Natal adalah sebuah kepedulian. Maka Natal harus menjadi wujud kasih. Wujud kasih. Ngagebe songon parbu ini panidang yota pajakonota di pesta Natal di sadok kala Kristen di tongga-tongga ni Portivion. Ikonek tongdo. Holong ni roha cinta kasih semakin bertumbuh. Songon nataro naking hilangkan apa yang tidak disebut dengan ketidakmautawan, ketidakpedulian di dalam hidup. Alewado neng holong ni roha lam hafal. Saya kutip juga perkataan Suster Teresia yang luar biasa itu. Dia berkata, Tuhan tidak akan bertanya sebanyak apa yang baik yang kau lakukan. Tapi Tuhan mau bertanya sebesar apa cinta kasih yang kau tebarkan. Tak syukunon ni Tuhan melu pandangan ni Suster Teresia. Saja gurang menadingkan nabi nemu. Ketika yang baik tanpa didorong oleh cinta kasih dan iman kepada Tuhan, dang marparbue. Idona yang dohononna. Namun persoalannya, orang yang menebar cinta kasih pasti melakukan yang baik, yang benar dalam kehidupan. Jelaido sasitong ngaholong ni Kristus inakingan. Kepedulian ni Kristus harorono in mana tu Portivion gabi daging ma hatai. Namanghiu Natalon songon nani gobarhon ni trupuk ton naking di ayat sia di dok alai nung ngamadok roju itu Portivio panodang nasitongi nama nodangi nasajol ma mau menerangi hidup manusia neng disodangi hita alaniaha ay ngahiran dari bagasak kahulumuk kita hampir 3 tahunon. Dampak pandemi COVID. Dang bui pajupang dongan. Semua kita dibatasi. Herana di penjara kita. Dang bui asal keluar, dang bui asal pajupang. Masih pakulinga pe sejarak jauh. Ina mak. Macai do herana di bagasan na hulup kita. Herana subuh bereng odongan. Dang bui pajupang. Secara langsung nang pero paning roteh nulu ginyan bui hita mar video call doh ragam nasing nek tahamulete homme tutu hatta alai marhideksi kondisi sahira nama kulum do pakilalan Portivion au do hu pakilalahon rupani dak kuboto pakilalammu anggo pakilalaku ido hira nama kulum Portivion terkadang ditangyaku hurok Tuhan bohana mahami zulmon tung macai do huhilalah hami hajol maun hamurukomon. Saya mengatakan itu adalah marahnya Tuhan ketika itu. Muliate mak ngalem ganggang ngalem bebas kita songonon. Tahun na lewat kita dang budu kita songonon bebas na hudul doh patupaka acara-acara ta. Alemar hitina manodangi maksudnya kita mau tembok-tembok pemisah. Tembok pemisah. Ya antara manusia dengan Tuhan. Dan antara manusia dengan sesama manusia. Ido naking hahulu muni. Namang gula pingulu ni jolma. Songon na hudok naking mulai si Adam na parjulu. Sesongon na swadong be. Pardumuan ni jolma doho debata. Alenunga. Tirai pemisah itu. Marhiti harorona ima gabi daging mahatai
ima pesta natal nata pesta hono. Na parpudi ma marhite trupukon. Song nanidok na di ayat 14. Gabi daging mahatay jala maringan di tonga-tongan ihitaon. Natal naneng dohonon na disi adalah naik pature ngulutta. Pature ngulutta. Molo di hata aslina dipakai ayat 14 gabi daging mahatay jala maringan, hata maringan di tonga-tongan ihitaon. Didok kata eskenosen nina. Eskenosen ini ibarat seorang muntir, tukang, sadahala pertukang rupanya. Jadi ibarat sebuah profesi dui, tukang muntir. Tentu mereka bekerja lau paturehon, akahana siga. Mulo kendera api ati nonglong kardoa kebauna rupanya. Asa di Batugu gitu. Jadi alani molo didok gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tongan hita, dia berada untuk memperbaiki kita. Dia hadir sebagai seorang mentir, dia hadir seorang tukang memperbaiki hal-hal yang rusak nasiga di hita hajol maun. Bahita maboto-boto nang dia manasiga di hita. Aung nasiga rohanan waing son. Atiktung dang na menudu au toka. Atiktung. Alenang di paturai Yesus deh. Ima hatai naga bidaging. Dia memperbaiki. Ateng sotong nonglong kardoa kebau-bau nih rupani musi. Sotong bapiutan non. Tiki merdalak kita rupani. Nah yang diperkuat itu biar kokoh kita. Ya. Nongro tu tonga-tonga ni porti gabi daging hatai maringat di tonga-tonga ta. Memperkuat kita, melengkapi kita, memampukan kita sehingga menjadi orang-orang yang tangguh dalam menghadapi segala persoalan nih ngulutta. Marhiti sieni manuaing pesta natalon martona tu tonga-tongata songon nanidok ni topik minggutta gabi daging mahatai maringan di tonga-tonga ni nguluni ganuk akka naporsea. Amin. Martang yang mahita. Mulai tema di ho Tuhan, mulai tema di hatam tutu dipakulingi ho dongulu nami di pesta natalon. Ho naga bejolma. Jala mabuat tuhami ali Tuhan. Gabe marar gahami. Dia dopamu nang di portibion. Aiso mararga hiabe hami ala nidusa pangalusion ni hami hajal maun. Jala di patudu hokodo nak Tuhan harorom tu tonga-tonga ni portibiot tutu na peduli ho di ngudu nami di hajal maun nami. Alani gabe marhatau memahami nang dia dopamu. Disodangi honang ngulu nami pe asa gebe marhati urok kami tiur rohan nami tiur pikiran nami mangalakahol lakka nami di hasianganon jala seto tongdo ali Tuhan di pature itu reho kami di pasikopo akana humurang sian ngulu nami alani pangalahon nami alani pabainan nami manangalani dosa nami pe. Alani marhiti siap pesta natalot Tuhan. Naing uhir jala gomal tu rohanami. Ho narotu portibion naga bezolma mabuan haduauni dinasa hajol maun. Mulai hati mahatam Tuhan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami nongrotu portibion. Tangi memahami. Amin. Taparai di medeta siabuke de nomor 60 laos tapasaha ma piliatta imatu ulaun diakoni sosial HKBP.
piliata. Adi di batama namin na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masyan na lilomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparahasyak kami pilihanon. Pati bulhok karajaw mo dito nga tonga ni huriam dohot di portivion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang ni sileo-leom mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok muliati tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di banwa gijang say pinarbadia magwarmu, say romaharjaw mo, say sauk malomo ni roham di banutongosong na di banwa gijang. Lehon matuhami sa derok kanguduan siya pari, sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa di dongan na mardosa tuhami. Una kami to gihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasarhon madamena tutodi. Atas gowarni Sude Parhalado dohot namar hubas di parmingguon arianon marhite pesta Natal na parjulu pasahaton nami ma tutong-atong-ata selamat hari Natal madihita saluhuna. Tuhan memberkati. Shalom.